support needs of the local ESUs. So, kung sakali wala training, tang sabi, kung minsan fast ang turnover, pick a note na po yan kang region para later on matauhan talaga ng necessary training. Then, conduct verification assessment, facility laboratory support and testing. Itong sabi ko, nagabos dapat na ipapadara sa RITM, aram kang RESO, kang Regional Epidemiological Surveillance Unit. No? Then, ini naman sa central, yan, technical support, coordinate with other agencies involved in prevention and control, and of course, yung feedback, a process where written report, health events is disseminated to stakeholders. It is a summary of the weekly status. Sa ngunyan, baka weekly, but daily nga ni status ang pagpaluwas kan sa tuyang central office. No? Then, ini po ang flow of notification immediately. Based sa previous experience, maski si Isay minaapod sa reso, pig-advise ko niyan, kaya panicky because of the situation, di pisilon lugod makontrol, di pisilon makapaghiro, no? Na-overwhelm namang Regional Epidemiological Surveillance Officer ta, kaya pig-top down muna. Nagabos, maaraman kang local sa level kang munisipyo, no? Then, i-report yan kang meso to peso, peso to reso. So, ang i-entertain lang kang reso so peso. And of course, sa mga hospital, no? Na ano yan, pwede na yan. Then, peso to meso. Imagine kung bus maapod sa kwa, medyo ano na yan, mariribong ko nga rin. Para control din. Baka may nababypass, may sitwasyon sa baba na dayaram sa level na to. No? And even sa ibang region, yan man po ang pigigibo. Hali sa ospital, even sa level kang ospital, kung igwagayang district hospital, nakahiling siya dumaning suspect o subject, no, na consider niya operationally as PUI, isasabi manggirarayan sa municipal, then isasabi kang municipal surveillance officer duman sa provincial surveillance officer para i-validate, i-verify. Then, provincial epidemiological surveillance, yun na ito makuaki reso kung ano ang gigibuhon mataong advice. No? Kung kukuhaan sample, darawon sa BMC or not. Then, ina na po ang kaso. So, 126, ang currently admitted sa Philippines. So, ininganing sa Bicol na 5, wala na yan po, as according to Dr. Ranyola, no? Medyo nalilate ang pag-ano kang, ano yan. Wala po nakita ning dagdag duman sa tulo sa bilog na Pilipinas. No? Sa Bicol nga ni, wala nakita ngunyan, admitted. No? Then, sa assessment patient, ini na po sa pigsasabing assessment, itong parang decision tool na pagwa kung PUIs, PUMs, and so on, for medical purposes, for operational purposes. No? Ininam po, sa contact tracing, yung nga di kami, may previous discussion kami with PHO and other provincial epidemiological surveillance unit, kasi yung sabihin tayo, yung LC ininda, Local Health Authority, o sabihin na rin sa governor niya, na nagsasabi na, medyo late na kita kung base sa guidelines kaya itong nag-turn confirm positive, yun lang itong i-contact tracing. Sabi niya, baka giya late na. So, may logic mabaga kung isipon. Pero, remember, yan po ang advice kang WHO. Itong confirm positive lang ang i-contact tracing. Kasi, kung sakali man i-contact tracing ta na maski itong mga pigasabing PUIs, it will entail so much resources. Kaya hapot ko nga ni duman sa PHO, may capacity ka mo, kakayanan na i-contact trace ka, boss. Then, ikadwa ka yan, baka mag-create yaning undue, unwarranted panic. Kasi, imagine, iimbestigaran mo, sisay sa mga nakampang mo, o kung nagralaog yan ng hotel, pati itong mga private na nakarampang-hampang niya, ikakal out yan, tayo investigate. Then, and so on. So, kung sakaling it turned out negative, so sayang kang resources. Di ba? Then, pwede mag-file ng reklamo na legal itong inimbestigaran. However, kung positive na talaga siya, so, dire-diretso. Pero dahil man kita mahandal, during pa lang sa sa Urulay last week, na sa mga different facility, na pag may nagpakonsulta, igawa na po ng checklist kang mga data na kaipuang kwaon sa sarong so travel history niya, so seat plan niya, so manifesto, sa mga anong seat number siya, para madali na pag-contact trace. Saan siya nagduman, anong mga sinakyan niya, sisay mga nakahampang niya, anong mga gatherings ang dinumanan. So, igawa na. Just in case it turned positive,
igwan ang mga tips para investigaran. No? So I hope nakuha po nindo ang message. So yan po, sabi digdi, remember, NCOV, COVID-19, never share unverified news or article. Check your sources before sharing. Only source information from DOH official channels. Verified new information at yan. So DOH page of Novel Coronavirus Now. Then check out verified up-to-date information regarding the COVID-19. So thank you very much po. So yan po ang more or less sinapakta. Thank you very much. Thank you very much, Doc, for that very comprehensive presentation of COVID-19. Garo, na kontento na kamukhang kang impormasyon, kadakol-dakol. Pero if I'm not mistaken, ang saro sa mga taong takot na magkaigwa ng COVID-19 digdiyo sa satuyang probinsya, si Dr. Ranyola. Pagmati ko siya lang kaya ang solo-solong infectious disease specialist na pwedeng mag-treat kayan. Kaya siya po ang maririmati. Kaya siya po ang langangadji na mayong maglaog na COVID-19 sa satuyang perimeters kang Camarines so and then digdi sa Bicol region. But before we proceed to the Q&A, may I first call on the President of the Naga City Press Corps, Mr. Roy San Ramon, to please acknowledge the members of the media who are here today para po tayo makakigig, baka magranisayin do mag-interview at least you're already familiar with their faces. Sir Roy, pabasa daw po kan sa tuyang mga kaibanan na nag-take time para po makaibanan kita ngunya na pagkaaga. Good morning po. Basahin ko lang po ang mga kaibanan ta sa media na yaong digdingon yan, present ko niya na aga sa stepong press con, magtindog lang po. Joel Eremias, Brigada News FM, naka-red. Danny Cuerdo, Radyo Aguila. Yan man po si Janessa Sevilla, kang Brigada News FM. Miles Melia, ABS-CBN. O, ito naman sa gilid. Vanessa Nieva, Radyo Pilipinas. Si Mike Perfega, NX. Yes, Mike. Nag-uli na. Melissa Basmayor, Bicol Standard. Myra Revilla, Radyo Pilipinas. Si Oka Ismenda, BBS. Angelo Abuga of Radyo Bicolandia. Yan man si Denzel K. Sarto kang Sepio. Si Rustan Malyanta kang 103.9 Boom FM. Ruel Saldico? Sanduco, Sepio. Roy San Ramon, KM, nagdulag na. Yaon. Emmanuel Bombase of Bombo Radio, Ervin Jan Realuyo of Idol FM, Melvin Machado, KM FM, Nix Baraero, KM FM, kadakol kaming KM digdi ha. Full Force. Mape Mariscal, radyo natin, and si Winson Escolano kang ABS-CBN. Ikaw pong iba. Bye na. Sige, thank you. Live po kita sa FB Live kang Naga Smiles for your information. Kaya mag-smile da ka mo pagka mo nagaputing question ta naka-live kita. Thank you very much to Sepio and of course to LGU Naga for that. Now we will be throwing the first question. We will be giving the question. Siguro po one question and then one follow-up muna and then to whom your question is directed to. Garo bastante na kamo kasubago. Si Joel ta yung early bird. Suno ko pati ang sapatos. Good morning po kay Dr. Ray Milianan kay Dr. Manuel Jose Ranyola sa Bicol Medical Center kay Dr. Ranyola. Doc, paano ta po ma-share to na itong magko-continue ang maritang record na ninaday maglawg yang kun yan coronavirus po sa tuyang lugar po. Thank you po. Sangon yan sa pronouncement kan DOH, medyo nagbagal si mga kaso ta. No? Siguro dako lang bagay si katong pag-travel ban. Pero evolving pang maray. No? Kung may linindo sa South Korea, ngunyan, nagpaparadakol. Dakulon bagang nagbabiyahing Korea. So, saro yan sa pigbabantayan ta. Kung paano ta ma-share to na mapundo ini, depende siyempre yan sa sitwasyon sa ibang nasyon kung magpurundo na din duman. No? Kasi ang travel kaya baga madali o na lang yan. No? Madali yung makaabot sa sarong lugar.
So, siyempre ang satuyang ang goal ta is talaga makalaog sa to. Pero siyempre, yaong pirmi ang satuyang mga personal kang DOH sa iba pang mga agencies na nagtatabang para maibitaran talaga na may makalaog digdi sa tuya. Okay, thank you very much. Kay Dr. Milian, sa mga barangay, paano ta sinda namomonitor within the province po? Thank you. Sa barangay po, itong issuance kang DILG, kaya nga nag-ano sila na mag-organize kang BERTS, yung Barangay Health Emergency Response Team. Kung mababasa nindo duman sa sa issuance kang DILG, nakakaagduman ang trabaho ni Nata. Bako man sa nag-municipal health officer ako, pag yaong ka sa barangay, na ako nag-check up lang duman, gabos na nyo sa barangay, naaraman ko. So, more so pa na itong mga taga-duman mismo kung si Isay ang nag-abot. Magayon man po ining lockdown na i-reorganize giraray kasi ginibutan na ining births ini way back 2003, 2002 kasi municipal health officer ako katukang Kalabanga. At that time, sindaman po ang aktibo na pag may naabot, pangani naabot, sasabihan sa kuyang opisina na dyan sa Kalabanga may maabot na ruga ning OFW, o di, duduman namin na ito, no? Kakaulayon mi na anong dapat gibuhon na kung home isolation lang siya, no? Sa harong lang siya, sa kwarto lang o maglakaw-lakaw, magkaagmask and so on. Itong mga advice na kumuntanganing maiwasan hand washing, maiwasan na ang helang, di aram na. Then so BHW maduman o maapod sa phone, may kalintura, may sipuna. Just in case na igwang nagtaong sinyales na may kalintura siya, i-report na itungo niyan duman sa municipal health office o sa municipal health officer o sa MESO. Then, matitrigger na mababa ang peso para mag-take ning action. No? So, sa ngunya nga ni, duman man sa issuance kang DILG, sabi duman na pag may maabot, isasabi na yan sa mayor para ma-inform prior pa sa ang lokal na gobyerno. No? Pero, kumpiyansa kita ngunya na ang Bureau of Quarantine aktibo sa mga aeropuerto, itong mga pantalan, na dai makalaog. But just in case makalaog, siguradong masasara po iyang kang births sa baba. Kaya immediately matitrigger ang surveillance. So, itong nasabi ng baga, lalo na itong may travel history duman sa China or sa administrative region niya, itong Macau, tsaka Hong Kong, and from other countries na nakalista na igwana ning kaso. So, kaya ginibong safety measure pa para maisihan. Kung may nakalusot na duman sa satuyang Bureau of Quarantine. Yan po. So, I hope nasimbag po si Simba. Ay, good morning, sir. Sir, kay Doc Joey. Doc, itong pig-organized na Barangay Health Emergency Response Team, nakatabang man sa ginigibon nindo ko niyan sa monitoring and sa pag-take action din sa mga PUI? Sa hiling ko, iyo po, kasi ito ang mga pigpadara sa muyang mga PUI dyan sa BMC na naghali sa barangay, naarama kang barangay na nagbiyahe siya, nag-abot siya sa so na-inform si MESO, si SESO, and then na-inform si Reso, then na-inform kami. So dakulang bagay po ito. Kumbaga, dakulang tabang ito kasi demang kaya gabos siyang kang sa taas lang na opisina. So, naging active si mga barangay health workers kang mga, na siyempre sinda si may kabisto kang mga tao duman sa barangay ninda. So, naaraman ninda kung may travel history, particularly duman sa mga areas na kabali duman sa decision tool. So, nakakatabang po sinda. Iguana, ayan. Good morning po. Siguro, pareho na lang, Dr. Ranyola and Dr. Milena. Naraman to po sa briefing sa bago na maya pa po nganing specific na vaccine or bulog ini pong COVID-19. So, ito pong mga person under investigation, just in case sigo po kita, anong klase pong
treatment ang ginigibot mantang sinayaon po sa quarantine period. So, sa muya, si mga pigdara sa muya, mga PUI dyan sa BMC, si simptomas palinda, abo si ipon, no, most of them very mild. Actually, makabing tinaumbulong. Ang coronavirus po, no, ang abo si punta po kaya no, ordinary cough and colds can be caused by a coronavirus. So, kung may abo si ipon, baga ang iniinom mo lang, ang favorite tang brand, no? Bioflu, yung mga arag kaya yan. Pag nag-aabo, bakal sa butika. So, supportive treatment lang po, especially sa mga mild cases. May pakitang si mga severe cases, except itong sarong kaso sa Manila, sinagadan nga ni. So, yan mga PUI na pigdarasa mo, mayo po kaming halos pigtaong maski anong bulong, pig-entertain mi lang sin nakakabore sa laog kang quarantine area dyan sa ward mi. No? So, and then, nag-uli sinda na okay na. No? After 3-5 days nga rin, na si Abu Sipon, kaya lang, since yaong pa duman sa protocol, hinahalat mi na kasi resulta, it takes time din bago mi nakukuha. Hello po, good mornings. Kay Dr. Ray po, and kay Doc Joey din. Yung reaction po nindo, because today is Ash Wednesday, and the CBCP recommended na imbis na ilagan ni sa ango, bubudbud na lang. But in Archdiocese of Cáceres, I think they did not follow. Pero on Good Friday, they na ini-encourage gibuhon itong paghadok sa krus. So, duman muna po kita sa sa paglaag po ng krus sa angog, Doc Joey. So, actually, nagadalan nga ni ako nyo Subago sa Manila. Talaga, pigi-sprinkle, no? Nag-iistorya kami ni Dr. Ray. Pag nag-cruise baga, nakaatubang ka sa padi. Pag nag-sprinkle baga, nakaatubang ka baga giraray. Ano? Ang sakuyang simbag po dyan, since mayo mampong local transmission, digdi sa tuya. Gusto sabihon, mayo po kaning virus na nagsisirculate sa community. So, mayo man risk na mahawa sinda. Kung mayo man katong hilang, sa'yo man magahali para mahawa sinda. No? Pero ito pong on Good Friday nga ni na pigre-refrain ng Actually, ito siguro kasi nga, no, ito talaga nagahadok. May laway talaga itong kaibanan. No? More of hygiene. No? Kasi siyempre, kung kadakol na nag-aano dyan, maski anong hilan talaga, pwede mo man makuha. Ito, pwede po ito na maibita siguro. Opo. Kasi bago po na-mention mo, gano'n nagagamit na po si quarantine sa BMC. Ano po? Ngunyan po, kumusta? Mayang laog. Mayang laog. Malinig kami. Marahiman. Sige po, thank you. Ugmahon kayan si Dr. Ranyola. Mayong Iyo. laog. Okay, Mr. Roy San Ramon. Good morning, sir. Doc, kadto po baga kang primero, kundi ako napapasala, ang level kayo ni Intero kita nagkasaribot. And ngunyan ngunyan po sa mga panahon na yun, ano nang level siya? Gusto kong sabihin, alarmist pa ba siya? When in fact, nahiran na sa tuyang attention ngunyan, coronavirus na sa urig ang nangyayari ngunyan. Thank you. Low po. So, sa ngunyan po, kung iling taduman sa WHO risk assessment, sa China po, very high pa. No? Sa regional level, that is in Asia, it's still considered high. And even sa global level, is still high. So gustong sabihin, magkalma kita, no? Tapos, kasi ang pinaka-importante ma-identify itong subject, no? Itong pig-consider tang PUI, PUMs, ano? Then, kung kaipuan isolation, ma-isolate siya, then, ma-stop ang further transmission kang infection. That's why very important itong 14 days na observation period. So, do nga ni, medyo sa Pilipinas, no? Medyo dahil wag kita nagdagdag pang confirmed case, dapat vigilant man po giraray. Baka magsabing totally kalma dahil na nag-araktibo su Bertsta, dahil na nag-araktibo su Meso, no, su Peso. Oh, igwa pang nagdatransmitir nga ni. Sabi ta nga ni itong sa South Korea, medyo bako magayon ang pinapahiling na
na sitwasyon na nagkaigwasin da ning local transmission. Sa ngunyan po, iyo po ang pigbabantayan kang Department of Health, kang gabos po na local health offices, na dai po kita magkaigwa ning local transmission. No? Kasi pag nagka-local transmission, medyo pangit po ang mangyayari. No? Kasi dai ita na matatandaan, kung si sayo, masakay ka sa jeep, dai mo na aram. No, yun itong subig na sabi na as long as wa pa man kita local transmission, medyo makita problema. But we should be vigilant, ang word gayan. So sistema, yung pigataram ko po nga ni, no, dagos-dagosong ko na, no? Na ang preparedness po, yung kong pigtataram, kasi I've been in public health 30 taon na, from municipal health officer hanggang sa posisyon ko na ni, dapat ang preparedness, itong mga sistema, in place during regular days, regular times. No? Aruga ning epidemiological surveillance units dapat in place itong sistema or struktura, organisasyon, tao in place, plano in place, polisiya in place, budget in place. Kung wala man budget, paano man maghiriro? No? So ma-shift na lang siya just in case igwang sitwasyon na event na nangyayari. Kaya nga ni itong event surveillance reporting, regular dapat itong igwa. Kasi itong meeting na past, medyo nabibigla itong mga counterpart sa disaster risk reduction management. Pakadangog migiya kang MESO, Municipal Epidemiological Surveillance Unit. O sabi mi, igwa na kaya, nagparapatraining na kayan. Kaya nga ni, naugmaman na ang ako, kasi sa LGU Health Scorecard, nakakaagnayan dyan na dapat ma-in place. Kung wala ka yan, medyo red sinda. Yan ang mga event surveillance, emergency surveillance units na yan. So, yaon na po yan dyan sa, sa LGU Health Scorecard. Ngunyan pong 2020. No? Kasi, pigpiprepararanta, no? Bako lang po ini. Ini para sa mo, wake up call. And even in African swine fever, wake-up call yan. Na itong mga pigatao kang mga ahensya na mga sistema dapat ma-in place during regular times. No? Para kung may mag-abot na araw kaya na sitwasyon, dai mabibigla, talagang preparado. So yan man po inahagad mi sa Indo po na tabangan kami mag-advokasya kayan sa mga different local government units. Yun po. So thank you. Hello. Morning. To whom it may concern na lang, di ko po karang gisay. Sabi po kang WHO kaya may potential maging pandemic and coronavirus. If ever po mangyari ini, although sabi nga ni po pala ninda, day pa man as of now, if ever po mangyari ini, ma-prebay po kita ng protocol o may mangyayari ibang ibang measures para ma-address ta ini? Thank you po. Pag nag-declare silang pandemic, definitely may additional protocols na kaya na itatao, ibababa yan sa DOH, then ang DOH, ibababa man yan sa mo. Until na depa sila nagde-declare kayan, we will continue with the protocol that we have and maintain. So, kung magagabos, ma-depend yan sa WHO. Sinda kaya ng gabos ang mataong advice sa tuya. Insana de kitang mag-abot sa araw kaya. Hello. Good morning po. Kisay na lang po sa Indodoa. How true po itong information na sinasabi na since malaog na po ang summer season sa Pilipinas, possible na dai mag-peak ang COVID-19 digdi sa Pilipinas po? Yang study kaya yung pig-based ninda kang si sa SARS and sa MERS. No? So, since this is a new virus, dito applicable. So, mayo pa kitang concrete evidence na pag mainit, na magagadan siya. Hello. Sir, good morning sir and good morning PD. PD, for record lang po, discharge na po yung 5 PUI sa Bicol Region and lahat po lumabas na yung result nila? Yun na po. Gabos man po sinda nag-turned out negative. Are they still monitored, sir? They are monitored, but kung ihilingunin daw, nakalampas na sinda yung 14 days observation period. So, piglatawan na nga ni sindang parang clearance.
Sa muya kaya, pag may PUI, no, magbalik ang test negative, and then natapos si 14 days na quarantine period, pigtatawan mo sila ng medical certificate that negative sila sa COVID-19 and they can go back to the community and they do not pose any risk to the community. So, sa BMC, mayo po ng mga PUI, gabos na kauli na, si mga PUI na nadara sa muya, gabos man po sila negative. Manang battery. Kaya ako inabot ka battery ka. Microphone. Ano po, kining advisable po itong magkikwa ng self-quarantine. Kung nakikupuni ka rin po pa dito dyan sa Magaraw, yung pang Magaraw kayo rin sa councilor and department head, nag-self-quarantine sila, pero may iba nila si mga pamilya nila. So, ang ako po, advisable po ang self-quarantine. Ang pisaro nga sa pigsasabi mi, no? So, duman sa decision tool, kung igwakan travel history sa China, Macau, Hong Kong, dapat mag-self-quarantine ka for 14 days, no? Kung baga responsibilidad mo yan, din na dapat sa sadiri mo, mag-quarantine ka. Tangani, tanong takay po ng 14 days, sa pag-adal po kayo ninda, ang incubation period, o by the time na nahawa ka, kung narin magkakagawang simptomas, pwedeng up as early as 3 days, up to 14 days na magkagawa kang simptomas. So, kaya nga ni piga-advise na magka-quarantine sinda. Dapat, kung bawa niya, kung kasarong sa laog kang sarong harong, kung ma-quarantine ka, yaong ka lang sa sarong kwarto. Then, tapos siguro naka-mask ka kung maluwas ka. No? So, pinaka-importante, kung ka man actually yung simptomas, nag-self-quarantine ka man lang, okay, malang duwang ka sa laog kang harong. Pero once magkagawa ka ng simptomas, dapat ma-report ka na sa ospital o sa doktor para ma-test ka kung positive o negative. So, tama po ito na dapat nag-self-quarantine po talaga sinda. Doc, may case po ba na nag-negative and then later on nag-positive? Sa tuya, digdi may paman, pero may mga articles kaya na nagluluwas sa ibang nasyon. Pero mapaman po, kaya kumbaga, more of the exception sinda than the rule na negative, positive, negative, positive. So, sango niya sa tuya, puros paman po talaga negative. Ay, follow up, Doc. Kay Doc Ray, sir, so bago hinagad mo sa members committee, natabangan ka mo to advocate na ma-institutionalize naman sa mga local government units itong mga protocols na para dahil mabigla. As member kang PDRMC, can you recommend to pass a resolution para naman sa mga local government units to institutionalize on their own ini mga births, ini mga protocols, lalo ng mga municipal vet, makarecommend in aid of resolution, takaning mismo sila, sila may funding, makahagad sila, and to appropriate duman sa inda mga, sa budgeting nila, and makakreate sila ng mga opisina para po duman, para sustain po ang sitwasyon po. Magayon po yan suggestion. Though with this COVID nga ni, saro sa issuance kan sa tuyang governor, ni Governor Migs, na apart from duman na trabaho kang task force, itong mga activation kang mga EOC, dapat ang mga epidemiological surveillance units dapat ma-organize, ma-functionalize. So, nag-issue na po kaya nun sa tuyang Governor kang Camarines Sur. On behalf naman kang Department of Health, nasabi ko na nga ni, na sinabay na po yan duman sa LGU Health Scorecard. So, kung pula ka sinda duman, gustong sabihon, kulang sinda kang mga elemento. So, kaya timely naman, na sa ngunya na 2020, pigahanap na yan. Though iningani yan na mga epidemiological surveillance unit, dapat na-organize pa yan way back pa 2014. Kasi nagpaluwas na dumangkad to kang manual of procedure manungod sa reporting kang kang infectious diseases digdi sa Pilipinas. Ayan po. Doc, good morning. Siguro na lang sa sendo na lang punduwa. February, March, April, uso na po ang graduation moving up. May naghapot sa kuyang parents minsan
ano daw po kung okay lang na ansend ng mga aki ipa-attend, tugutan na mag-attend kan sa araw kayo ng mga aktibidad? Since nga ni no, sangunyan mapaman local transmission, so dapat dagos lang yung mga araw ken aktibidad. In fact, si inot na pronouncement kang DepEd na pigbabawal yan, ngunya baga pigbawi na ninda. So, minsan malang mag-graduate, pero hirak mahundeta papapadumanon, ano. Thank you very much, Doc. Now, saying that very limited ang satuyang personnel, gaano ka-equip itong mga current personnel to handle COVID-19 cases, especially at the Bicol Medical Center? Sa Bicol Medical Center, ready kami kamang inaapod na PPE, Personal Protective Equipment, no? Taang sakuyang direktiba sa mga sa kaibanan ko sa team na nag-handle kaini, desinda pwede maglaog sa ward, sa isolation ward na desinda naka-PPE. No, yan ang inod kong ang direktiba ko sa instruction sa inda na kung mayo kang mask makang gamit, dahil ka maglaog duman. So kami sa BMC kumpleto kami. Sa BMC kaya year in year out, yung mga PPE na yan, nagpo-procure kami. Gamiton naman yan o dai, pirmi kaming igwa. Kaya ngunyan kaipuhan, kaming problema sa supply ni. PPE stands for Personal Protective Equipment. So kung yan po si cap, mask, goggles, N95, disposable gowns, shoe cover, gloves. So, garo po sinda maduman sa moon. Ano po, ang sa endang, garo sinda nakasuit ning ko yan. Okay, now we're down to the last question before we end the forum. Any other questions? So, I will give the microphone to Myra. And then, sige na. Hello. Okay, kisay na lang po. Digdi kaya sa Philippines garon nag-create ning scare po. Pero I don't know, base po naman sa medical explanation po, kama sa medical practitioner. Ano po 'yan? Kasi somewhere yata sa Cebu may sarong LGU duman na nagbawal na magamit ng air condition sa loob po kan kwarto. Kasi yan daw po parang saro sa mode of transmission. And ano po yan? Kasi sige at yan ang sarong follow-up. Doc, maski isay po. So, saro sa reason why nag-igong panic because of the uncertainty, no? Because bagong ani ining helang, mayong bulong, mayong bakuna. And then, naha-highlight pirmi sa pag nagbabareta si mga nagagadan. Kung ikukumparata po, no? Si SARS, ang mortality rate niya nasa 10%. For every 100, 10 duman ang pwedeng magadan. Si MERS-CoV mas halangkaw, 35%. Ini pong COVID-19, ang mortality rate niya po nasa 2 to 3%. Meaning for every 100, pwede po na tuluduman magadan. No? Gustong sabihin, kung 3%, no, nasa 2 to 3% ang mortality, dahil kayo nababarita duman si 97% na narahay. Kaya grabing maray si panic, ang pirming nadadangog lang, sinagadan. No? So, kung iileon po taang datos, 97% of the time, kang mga pasyenteng na-infect kaning COVID-19, nagrahay man po sinda. No? As to duman sa aircon, kaya po maintindihan ang mode of transmission. Ang mode of transmission is through droplet and contact. Ano ko sabihin kan droplet? Pag kita po kayo nag-aabo, nag-hatching, deta nahihiling yan, may mga small particles na nagluluwas ang uso ta. Laway, sipon. Na iyan nagkikarry kang virus. Gano'ng karayo ang kaya niyang maabot pag nag-hatching ka? Mga 3 feet. So kung ikakatubangan talaga mismo, direct contact, mahahawa ka. Contact precaution means, kung halimbawa ako nag-aabo sipon, nag-abo ako nag-hatching, kapot ko ng microphone, and then ginamit ni Dr. Ray, kapot niya man, pwede siyang mahawa. Paano? Kita kaya baga mga Pilipino, may habit na, sige kitang kapot kang muka ta. Conscious na maray kita kang muka ta. So pag nakapot mo si virus digdi sa kamot mo, and then nagkapot ka sa muka mo, sa mata, sa nguso, sa dungo, pwede nang matransmit si virus duman. As to duman sa aircon, day duman malaog si contact precaution sa kasi droplet na ano. So, baka nagtitipid lang sila sa kuryente. Thank you. Marita magkaka-aircon pa kami. Okay, kay Doc, ano pang pigbasen kang World Health Organization
kay Doc Milian. Kasi, di ba sa mga countries baga, unlike naman sa South Korea, talagang igwasan din naman ng yelo, di ba? Sa tuya, duwa man lang, tag-init, tag-uran. Pero base po sa pigsasabi ni Dundua, garo, scare lang talaga, pero sagkod nyo yan, garo dahil naman nagdadagdag. Ano po yan? Pigbasen kang World Health Organization, pagkapot naman sa scare o strain kang si virus. Ano po yan? Pararehas yan sa gabos ng mga countries? Thank you. Kung ihilingon ta, ang binasihan ka ni itong mga previous history kang SARS, MERS-CoV. Kasi yung previous experience duman, yung ngunyan ang apply, no? More or less, yan ang basihan. Lalong-lalo na bago ang helang, bago ano kaya nga ni novel, no? Pero ongoing man po giraray ang sabi nga ning observation in a form of research, pag-document kang gabos na sitwasyon, tanganing conclusively mabisto mismo ninda ang helang. So ititreat yan as parang itong previous as a baseline. But bako gusto sabihin, yun na ang mangyayari. Na-mention nga ni Dr. Ranyola na what is true sa SARS, true mo yan. But as kung sakwa baseline, na starting point, tanganing maimbestigaran ining komo na ining nagluluwas tango niya na bagong helang na COVID-19. No? Garubistado ko sinagsugo kay Myra Magadan Aircon. Istukot to. O, Miss Janessa. Thank you. Good morning po. Kay Doc Ray na lang po siguro at saka kay Doc Ranyola. Nagkaigwa po ning training ang mga personahe kang BMC, siling naman po mga personahe kang PDRRMC, as in iba pa po na ma-handle in kaso man na magkaigwa ng COVID sa Satuya. Na-mention po ni Doc Ray na marayman so naging training ninda and partisipasyon kang lambang unit. Igwa po ba kita ning nahiling paduman na dapat pang i-improve? Kung igwa lang po. Thank you. Actually, ay mga araw na preparedness, ready kami. Preparedness, no? Nakalag in place. But the only time na maaraman mo na may kakulangan pa pag-igwana. Take for example sa BMC. Ready gabos kami, train gabos sa mga personnel. And then may pigdara sa mong PUI. No? So from there, naadalan mo man kung anong pagkukulang ni. So, si gabos na mga necessary, si mga PPE, ang tama. So, ang mga nahiling nila si communication, kung si nag-refer, tama ba si pag-refer sa mo, tama ba si mga So, parang evolving man siya. No? Pig-train ni Sinda, kung paano, pero para masabi na may kahulangan pa, pag-igwa ng kaso, tsaka talang naaaraman na arog ka yan. Thank you, Doc. Sir Edwin? Morning, Dr. Ranyola, sir. Sa mga hararayo pong banwaan, bihira po ang district hospital and kulang po ang doktor. Ang kadaklan po, mga barangay health workers lang po. Ano pong koordinasyon, igwaan, BMC, partikular, sa mga otoridad niya to sa mga banwaan na hararayo po sa syudad? Thank you po. Kami po kay Referral Center. Gusto sabihin, yan mga banwaan na yan, mga barangay na yan, Sinda ma-report sa MESO ninda. Municipal Epidemiologic Surveillance Unit. Si MESO po, maapod sa PESO, probinsya. Maurulay Sinda, verify. Si PESO, maapod sa RESO, sa region. And then si region ang madesisyon. Si region ang masabi sa PESO o sa MESO, o sige na, iapod na nindo sa BMC iyan. So kami, pag may go signal na duman, ang role mi na lang is to accept them. So iyan po ang protocol, no? So dawa pa masinda mga district hospital, basta na-coordinate yan hanggang sa region, makakaabot po yan sa MUYA. Good morning po. Last question na ini? Okay. Since na last question na po ini, pahingaluan ko muna ang COVID-19. Ngunyan po na nag-uuran tapos nag-iinit. Mas kadako lang init tapos nag-uuran. Ano pong advice as in sa publiko saka kung anong helang ang pwedeng mag-arbutan ngunya diba at biglang magatsing si Miss Angel mamaluan mating inchik makamagsurula ka na mga tao. Thank you. Actually, ngunyan ang kadakalan ka nahihiling ko sa clinic ang panahon talaga malipot, pag-aga, mainit pag-aldaw, banggi malipot na naman. Abo sipon talaga. Abo sipon ang pinaka-common na nahihiling tanghilang.
Now, yung abo sipunin is viral. Ano? So, kung ilingon nindo sa harong nindo, halimbawa nagpuon sa tao sa harong nindo may sipon, Lunes, pag Miyerkules kaya si saro iguana, matatapos ang simana, gabos na yan igwa. So, paano yan maibitaran? Yan, pwede ka mag-mask. No? Kung may abo sipon ka, mag-mask ka. Kung maman, kung yaman ka lang sa harong, pag nag-aabo ka, nag-hatching ka, tissue paper. Tapos iapuning tultul. Alcohol, hugas kamot, pinaka-importante din yung infection control measures. Kasi, sabi ko nga ni, contact, si pig-hatching niya, kinaputan sa doorknob sa harong, pag pigpunasan mo po yan ni alcohol o maski po itong Clorox na diluted sa tubig, enough na po yan to kill the virus. So, pinaka-importante po is infection control measures para maiwasan na maghawa-hawa ka mga abo-sipon, particularly pag sa harong o kaya sa opisina. No? Hand washing with alcohol or soap, and then wearing of mask kung nag-aabo sipon, or cough etiquette na inaapod, cover your mouth and nose when coughing or sneezing. Okay, we said a while ago that that will be the last question, pero may si kapatid na Melvin. Garo, this is not connected with COVID, but it is connected with the dengue. But may I hear something from Doc Miliana first? Naramdaman ko kaya, gusto ko man itabang, ikampanya na igwa baga itong lalo na sa mga senior citizen, no? Na igwa kitang mga flu shots, flu vaccines. And pag-iikot, sometimes ang mga RHO, igwa pa ning vaccine na dai pa na itatao sa mga senior citizen. And sabi man, paghahapot ko, arabo kaya da akang mga senior citizen. So high time po na dapat part po pa ini kang preparedness vaccine. Kung dahil mapigahagad na maglaog ang COVID sa to, no, magka-local transmission, mariribong kita kayang kung yan flu or COVID. Pero kung natao na sinda ng flu vaccine, so more or less, historically, dahil na siya dapat magkaigwaning flu. And remember, kung hilingunta ang istorya kaaning kung si isa ang managkakadereskwado, ito po mga senior citizen na mga weak na, no? So ang immune system. That's why ginagastusan kan sa tuyang gobyerno ining mga flu vaccine para sa senior citizen. Gayo bagayan, sabi ko na i-avail ta ang mga programang pang-regular kasi it's preparedness. No, it's preparedness, no. Tanga kung may maglaog na outbreak aron kani, dahil na sinda magsokom pa. No, strong ang na-build ang immune system ninda. Okay, last na pahabol kapatid. Ay, Doc Ray, may itong pipaluas na kang DOH na status kang sa dengue sa mga probinsya. May wino sa Camarines Sur, ano ang status? Sa Camarines Sur, igwa pa man po kita naglulubas ng mga pasaro-saro na kaso. No? Almost mo dyan, no, maski sa experience ni Dr. Ranyola, year-round na, dati kadto seasonal, no? O ngunyan, nagtatagkaura naman, baka mag-pick naman yan kung ita magwa itong search and destroy, no? Pinaka-importante itong 4S, itong action barangay kontra dengue. Dapat dai po ito paglingawan itong ginibuta last year na sistema na at least once a week sa barangay mag-search and destroy. No, tanganing ma-preventar ta naman ang pag-build up kang helang na dengue. Yan po. One of the researching diseases also. So si Dr. Ranyola po ang doktor kang aki ko, kang magka-dengue. Pinaka-relax na doktor. Hagas-hagas na ang ina siya, relax pa din. So thank you so much, Doc, for taking good care of Maudin. Now we will be asking a closing statement from both of you for the members of the media before we finally wrap up our forum at PIA this morning. So, di po kita magpanik, no? For right information, ang dumananta po ang website kang DOH or kang WHO para maaraman ta po ang mga tamang paagi na maiwasan ini o kung ano man ang mga simptomas na maaraman or kung paano ini nakukua. Pag nagpaparabasa po kay kita kung ano-ano sa inyong mga bareta na man verified, talagang matatakot po kita. Sa ngunyan po, mayong local transmission digdi sa tuya, ipangajita na sana padagos po na arog yung kaiyan. So, si mga usual activities ta po, pwede ta po yan ipadagos. Ano? And then, kung may respiratory symptoms po, no? Cough etiquette, no? Kasi maski po yan mga
ordinary abusi po, nakakahawa po talaga iyan. Maghugas ng kamot, ang paggamit po kang mask, may mga taong may sintomas lang. And then, pakusagunta po ang resistensyata, tanganing di kita mahawa. No? Tamang diet, no? Tamang oras pagturog, and siyempre, healthy lifestyle po. Salamat. Thank you, Doc. Doc Miliana, please. Sa ko naman po, na nasa public health, ini po na COVID-19, pero kumpisa, parang wake-up call na dapat itong sistema na dapat yaon sa kada lokal na gobyerno, even sa national, dapat mai-in place. Sabi ta kayan, may sistema, may struktura, may organisasyon, may tao, no? And may plano, may policy, and of course, may budget. Tanganing, ma-shift na lang kita just in case may disaster, may outbreak, or may aruganing sitwasyon. Bako na mahiriro lang kung may sitwasyon itong pigasabing reactive. Dapat magkikita perming proactive. Very important bagay yung preparedness. At saka ngunyan, nahiling ko na magayon na ngunyan, dahil na po nasusulo ang health sector, health agency, or health offices. Kasi pirmi ng katabang ta, pag-arog ka ng sitwasyon, itong mga DRRMs, itong Disaster Risk Reduction Management na office. Sa level kang barangay, munisipyo, probinsya, and even sa regional level. So, yan po. Thank you very much. Thank you very much, Doc Ranyola, and also Doc Miliana for guesting in our forum at PIA. This already concludes our forum today. Thank you so much for your attendance. Pwede mo magpa-photo op, mga members of the media, with our two guests for today? Ay, madyan po ka mo. Naka-live po kita.